Tole hei, tun tuma hiyan CBC Khosoi Suri Pastor ba online thawhona saba voi thumna kan han buatsaih ve leh a ni a. Vawiinia kan program min thlirsaktu zawng zawng te chibai ka buk a che u. Tun tum kan bial online thawhona saba voi thumna kan neihah hian Kohhran hote a kim thei ang bera inbuatsaih kan tum a. Amaherawhchu harsatna kawng hrang hrang te avang tein kan tel kim thei lo hi pawi kan ti hle a. Vawiinah hian kan bial ina hma a lo sawnna tur atana heng program te pawh hi kan hman ngei kan beisei tlat a ni. Tun tumah hian a hmasa berin CBC Khosoi Suri chhuah Kohhran te kan sawm ang a. Hei anni hi thawktu nei lovin, enkawltu nei hran lovin anmahniin an awm ve a. Tiang chuan an phak ang tawkin Kohhran an kalpui ve mek a ni. Tun tumah hian an hmel kan hmu thei hi kan lawm hle a ni. Tunah hian an item te ti turin i lo sawm ang u. Tun tumah hian CBC Khosoi Suri Kohhran ho hmel kan hmu thei bawk a. Anni hi pastor thut hmun an ni a. Tun tumah item an rawn nei thei tur hi kan lawm hle a. I lo thlir hawk ang u. Ba ami doji, ashirbad goribar lab no ole ye je tui amare hoj peye sit purinei ashirbad gocche kinette tor ashirbad peinei ecche ami tore tobona guribette, suron guribette, bor magibette toyer oinei jugot olong. Ei amar bor maganagani ba tui hangadi suni dibatte ei hujoli enecche ami tor adot gojelong. Ei tobonabot ba ami tottun jodokkani bor magilong, ei bor maganagani Sorgobas Jisu Kristo nange poripunno ashirbad ok. Santi de, mukti de, tor aujor hirbe bobo Jisu Kristo nange uttor pebatte ei borani ami magilong. Amen. Awle, tunah chuan CBC Zohmun Kohhran te kan sawm ve leh ang a. Anni hi Khosoi Suri Pastor Bial chhung Kohhranah chuan Kohhran member tam ber an ni a, kan entawn te an ni a. ei kohhran pangngai berte an ni a. Tun ṭumah hian an hmel kan han hmu thei leh dawn a. Anni hi kohhran hnatlang te nei ṭhinin lockdown chhung pawhin a theih ang angin kohhran an che a. Thilpek lakkhawmna kawngah te, mut sawl khawn chungchangah te kohhran leh a bul vel tihfai hnatlang te neiin tiang chuan kohhran hi an che reng a, an entawn tlak em em a ni. Tun ṭumah hian an hmel kan hmu leh thei a, an chungah pawh lawmthu kan sawi a, Pathian fakna hla an sak te i lo ngaithla ang u. Tun ṭumah chuan kan bial hmasawnna kan ti thei ang a. Hei kan bial chhungah hian music lamah hma kan sawn theihna turin kawng hrang hrangin hma kan la a, training te pawh kan buatsaih a. Tichuan, tun ṭumah hian Alexa, ani hi kum 13 mi lek a la ni a, nikum aṭang khan music a rawn zir ve ṭan a. Tichuan, a phak ang tawkin a inbuatsaih chho zel a. Tin, an mahni awmna hmunah te va kal chilhin a theih ang angin kan inzirtir ṭhin bawk a. Tunah chuan keyboard pawh tum thiam tawhin zai han kaihhruaina kawngah te pawh mipui zai te pawh rem theiin a awm ta a. Pathian malsawmna a ni tih chiang hlein ka hria a. Tun ṭumah hian a hmel kan han hmu thei tur hi lawm hlein ka hria a. A music play te kan ngaithla dawn a ni. Tunah hian Alexa music play turin kan sawm ang. CBC Tipperghat Kohhran te kan sawm ve leh ang a. Anni pawh hi an phak ang tawkin an ṭang hle mai a, hei thawktu thar te an nei a, an phur thar khawp mai a. Tun ṭumah pawh hian chanvo an rawn nei leh thei hi kan lawm hle a. An chanvo te Pathian ropui nana an inbuatsaih te hlan turin i lo sawm ang u. Tunah chuan sermon tawi kan ngaithla ang a. Sermon tawi sawi tur hian Bozakia kan sawm a. Ani hi CBC hnuaia Pathian thu zir mek a ni a. Tunlai hian lockdown avangin an zirlai chhunzawm thei lovin an rawn hawng a. An rawn hun remchang tak mai keini kan lo nei thei hi kan lawm hle mai. A hnen aṭangin thuchah tawi i lo ngaithla ang u. Begottun akkoi ama jeda Probhu Jisu Kristo nange salam janang. COVID-19 bediano darai pobitro gorot jei no pacche, mondolit mije no pacche guri ami teleyo aja gorong je je jagat agi, se jagat bekkun gom agi. Ecche mo mulodanan no sommegoi, begottun akkoi pobitro Bible-o hoda diyen jagat porim. 1 Korin 9 bak 24 adi ar 26 adi hodagan. Aro ekkan jagat olode Hebru 6 bak 11 adi hodagan mui porim. Pora dhoribong, 1 Korin 9 bak 24 adi hodagan olode, 24 adi ar 26 adi hodagan olode, tumi hobor pani dumuro dumuri tara bekkune dumurile, hintu bana ekjon guri puriskari paide. Poriskari hamakkai Bopara Dumuro je harat gede sai te bekkani nijera nije domon ragai tara do hoi jaide poriskari tuk pebatte jide jitte san. Hintu ami do hoi no jaide poriskari tuk pebatte guri, senotte udisso sara guri mui no dumurong. Boiran bomatte dokke guri mui maramari gorong. Aro ekkan jagat Hebru 9 ba 11 adi sot madebong. Ar amattun mone hotte je tumi protek jone thum song puruwa jaganot ekkuri guri hadoni gurida. Issoro hoda maderong sini Issore ashirbad gorok. Amen. Ecche mui badi guri hamogan ole lab onagan mul dano dinei hobar sem. Hamogan hi, labban hi? Hamogan ar labban olode ami je je ham guri, ba majjor guri, ba dogan guri, je je ham gotton sat, se hamanot dole guri, hammo guri judi guri, te bego jere ami labban pei. Ei je hammoganot ami Christian uneyo hammo guri agina nei, labban pebatte agina nei. Nijere nije ecche babi satte mui toma idu akkoi ragam. Hammogan ekka lamba guri hobar sele, te labban ar hammogan hingiri bangibong. Ekka torona hodadi bangibar sele, ami ekko majjor guri, ba nanakkan sagori guri, ba dogan guri, se hamanot dole guri ami hammo guri guri na no guri? Hammo guri judi no gorile, amar honodin begonaj amar pola no oi jai, labban no oi. E siyani guri ami hoi paribo, hammogan ar lab onagan. Senotte ecche se hammogan darai ami labban pei. Christianun hammo guri labban pebatte ham guri na no guri? Hammo guri, judi ham guri, gom mondoli obar lagibo. 1 Timothy 3 bak 6 ami madele bek hobor pei. Mondoli notun niyomot Modi lekke 16 bak 18 adi hodanot begottun akkoi mondoli guri ami peyei. Mondoli ole Issore tar hei loi godon gocche. Hono ekko political party noi, hono ekko society noi, hono ekko association noi. Mondoli olode Jisu Kristo darai muktigan begun egottor guri ekkan jagat milonne guri ami hoi paribong. Senotte se mondolibot nana dhoronor guri ami member agi. Ekkan torona hodadi ami hoi paribong nahi gorbo, jemon ami gorbo hobor pei. Se gorbot, se goranot bappo age, mabo age, jibo age, pobo age. Se goranot bana teleo noi. Se gorbot hone hon dhoronor guri ham guribo. Step by step hoda bak age. Bappo hi ham guribo, mabo hi ham guribo, jibo hi ham guribo, pobo hi ham guribo. Sot bek bak gocche age. Ei se bak gocchonde lokke judi se gorbot bappo haman, ba mabo haman, ba jibo haman, ba pobo haman judi no goron, se gorbo hono din dole soli patto noi, soli se patto noi, dole guri thei pattak noi. Ei se dhoronor guri mondoli do borjon age, dayok age, member age, se tole aro ek podi nanakkan dhoronor guri ami agi. Ei se sigune amar dayittoni puripunno guri, guri na no guri, nijere nije ecche ami babi sebong. Judi no golle, tale nijere nije ami dui dibo, mottei ei mondolibo dole soli jei no parette, dole adi no parette, ami babi sebong. Obola tulonge do gori se gorbot ta haman, bapo haman no gore hinei, pobo haman no gore hinei, mabo haman no gore hinei, se mondolibo, se gorbobo hono din dole soli no pare. Senotte ecche amiyo ama mondolit nijere nije babi sebonge. Ama mondolibo mottei ba tottei dole guri soli jei paribo no pare. Nijere nije babi sebong. Senotte se mondolibot nanakkan dhoronor guri ami members agi. Se member-une borjon age, dayok age, member age. Se dayittoguno Issore dhorinei amare bugede sini dole gurinei no guri ami babi sebong. Dole jodi guri, hammo guri jodi guri, amar labban obo. Hammo guri jodi no gurile, amar labban odo noi. Senotte ecche gom mondoli obatte sele borjonun, dayokkun, memberun, tui mui. Amar hi dayitto gunno age, seni amar dole guri gora porotte. Te dole guri mondoli bo gom guri soli jei paribo. Senotte ecche mor monodan noi baji dibar mone hotte hi, hamogan ole labonagan guri mui toyong. Senotte se mondolibo gom mondoli banebatte sele hamo guri amar hi dayitto age seni dole guri puripunno gora puribo. Te bego sat adaile ami labban pebonge. Sebeden ama mondolibo unjono jebo ba munjono jebo, goda CBC bo ami unjono jei poribo. Senotte ecche tomar sara dibar mone hotte gom mondoli banebatte sele tui mui hammo guri lab pai para song amar ham gora pore. Te aro di nombor point-ot mui somi mui. Di nombor point-ot ole tenga poije pei para hammo guri amar ham gora puribo. Obola tolonge dokke gurinei se mondolibo, se gorbobo dole guri soli jebatte tara tenga poije nijere nije sa pore. Tenga poije tara hottomani gora pore, babi sa pore. Senotte bana ham golleo honodin se gorbo dole guri soli jei no paribo, dole guri soli no paribo. Se gorbobo dole guri solibatte hodo sele tenga poije bebare dole guri tara babi sa pore. Mondoli member-une jodi tenga poije dole guri hamei, te parile mondoli dole guri soli jei paribo, gorbo dole guri soli jei paribo. Tenga poije ami hobor pei hamade bohuti. Ei se tenga poije hamade uguredi hoi jonge dokke gurinei ami hi ham guri, ba sagori guri, Mama Ishwar guri nanakkan dhoronor guri ekko ami ham guri. Ei se amar, se hamanot dole guri tenga poije, ador porompora, tenga poije pebara amar ham gora puribo. Sebeden ami gom Christian oi jenei, gom gorbo oi jenei, te mondoli dole soli paribo, bam dole soli paribo, sibe sibo ittumet ami unjol guri paribo. Te aro 3 nombor point-ot ami jebong. 3 nombor point-ot olode Issoro rejjogan ojar oi jebatte hammo guri amar ham gora puribo. Sebeden ami labban ami pebong. Mark lekke 16 bak, 16 adi podan jodi ami madele, siyot amare hoye de, tumi jo goda songsaranot mo hoboran hoi doi, mo nange tumi pobitro Bap o pobitro nange baptisma guri dogoi. Issoro rejjogan jodi ojar oi jebatte sele hi life-ot muktigan hoi paribo? Ei se tui mui Christian-un hammo guri gora puribo. Aji je atta raidu lungo puribo para be pele jene hammo guri gora puribo. Honodin jere bande. Senotte bana Christian ole hono noi. Pobitro Bible-ot ami mate sele hobor pei, pobitro Bible-e hi hoide? Aji je atta tui moidu lui aracchi para, sani guri ami peye. Senotte ecche ami Christian-un nijere nije babi sebong. Aji je atta idu gom hoboran tui hoi bola hoi dile oi. Gom hoboran hoi bola tui prochar gori dile goi. Nijere nije babi sebong. O mor abojor, Issoro tara bebonun bana toalo hono sei. Gom hobor hobor no peye hoijon agon? Jisu Kristore no sinne hudukkun agon? Ei sot amare bocche de hi gom hoboran ba tara sunnok, ba tara no sunnok. Hoi dineyo, hoi didongoi. Tara edo ami humai didongoi. Senotte ecche mor sara dibar monotte hi, o mor agojor. Issoro tarai begunun aji je atta tai dulumeye ta. Hammo guri Issoro rejjogan ojar oi jebatte amar ham gora pore. Sebeden ami labhoban obong. Sebeden ami ittume ei Changma jatto ujol oi jebong. Ama Changma jatto ikku gom hoboran Jisu Kristore no sinne hudukkun agi. Mor agojor, Issoro tara begunun nijere nije babi sebong. Senotte ecche Issoro rejjogan ujol oi jebatte sele hammo guri amar hamanot ada pore, hammo guri amar daittogan puripunno gora pore. sebeden ami labban pebong. Ham no guri judi no thele ami ada podot boj jebong. Ham no guri judi amar hame ami no golle, hono din amar labban odo noi. Senotte ecche mor murudan de oi ham ogan ole lab onagan guri hoyong. Hammo guri ami, ham gurile ami te labban pebong. Se labban pele hammo guri guribar mana pele gom mondoli obar lagibo. Tenga poije bola pebara amar uguribo. Ijjoror ijjogan ojar obar jebatte amar lagile hammo guri ta puribo. Senotte bego laj se sadalle tomar dusra dibar mone hotte ami ittume apta pokke, hei pokke, hammo guri ami hi hamot hocche dole guri guri jenei sebeden ami labban pebong. Jalong Ijjore binamai ashirbad gurok. Amen. Awle tunah chuan CBC Madhyasora kan sawm ang a. Anni hi helai hmun kan bial chhungah chuan kan kohhran neih that pawl tak an ni a. An che hi a hmuhnawm em em mai a. An inbuatsaihna pawh hi an ti mai mai lova, an theih tawpin an inbuatsaih thin a. Tunah hian an inbuatsaihna te i lo thlir ho ang u. A tawp ber atan chuan CBC Borapansury kan ti ve mai ang a, Borapansury ah hian hma kan la thar chauh a, nikum 2019 April thla khan missionary te kan lut thla a, engmah neih nei sa awm lovin bul kan tan a, tunah chuan Pathian khawngaihna zarah member pawh 26 lai mai kan lo ni ve ta a. Pathianin hma min lakpui zel a, Borapansury ah hian Pathian hnathawh kan hmu zel a, kan hmuh zel pawh kan ring bawk a. Bial chhung kohhran hote pawh Borapansury a kohhran a lo din thuai theihna tur atana ṭawngṭaina ah min lo hre reng turin kan sawm bawk cheu a ni. An inbuatsaihna te i lo thlir ang u. Kan Pathian thu chuan ringtute hi kan thlen chin aṭanga hmasawn zel turin min ti a. CBC Kohhran hote Pathian ram zauna tur atana hmasawn zel turin theihtawp i chhuah zel ang u. I ṭawngṭai ang u. Aw Lalpa kan Pathian duhtak min hmangaihtu, tun ṭumah hian CBC Khozoisuri Pastor Bial online Thupana Sabha vawi thumna hmang theia i khawngaihna hlu tak mai kan dawng leh kan chang hi kan lawm em em a. Min hruaina zawng zawng avang khan lawmthu kan sawi a. CBC kohhran hote hma kan lo sawn a, i Lalram tizautu kan lo ni a, i Lalram tinghettu kan lo ni a, nangmah chu chawimawia i lo awm zelna tur atana hma latu kan nih zel theihna turin min hruai zel la. Kan hmalam hunah hian harsatna tam tak paltlang tur a la awm dawn chauh a, chung harsatna karah te pawh chuan nangmah avanga tuar a tul a nih pawha tuar a, nangma hming ropuina tur atana inpe zel thei turin min buatsaih zel ang che. Ropuina leh chawimawina chu i ta ni se, Lal Isua Krista hmingin kan dil a che.